sibulise abangcwele bonke abakhoyo namhlanje, otata nomama nobhuti, ngelihle igama lenkosi uYesu. Abantu bonke bathi amen ngegama lenkosi, babhaleke bayizansi ukubonakalisa uba bayeva. Siyababulisa abangcwele bonke egameni lenkosi yethu uYesu, amen. Amen. Sindisiwe ke bathandekayo, izono zami zonke uJesu wandenzela inceba ukuba andixolele. Siyababulisa bonke nabaqala ukuba nathi namhlanje. Siyabamkela bonke abangcwele ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Make sifunde izwi lenkosi bathandekayo, incwadi yamaKorinte ngawokuqala uchapter 12 uverse number 4 sime kuverse number 7. Sifunde ke incwadi yabase-Efese chapter 4 verse 11 ukuma ku-13. Then bathandekayo sithandaze ngegama lenkosi yethu Yesu. Izolo sithethe ngezipho zikamoya oyingcwele. Sichaza ke makholo ukuba kubaluleke kakhulu ukuba xa sisindiswa sibhaptizwe umoya oyingcwele, ngoba umoya oyingcwele sithe uphethe iziqhamo zekholwa, ukuze ikholwa libe neziqhamo kumoya oyingcwele ovelisayo kulo mntu. Ezinye izinto, indaba yokusindiswa kahle kahle ayenziwa ngabantu, kodwa uThixo uyayenza ngokwakhe, ebanika abasindisiweyo umoya wokuba abenzise intando kaThixo. Okwesibini, umoya oyingcwele ubaluleke kuthi njengabazalwane ngoba uza neziphiwo okanye uza neenkonzo ukuba sazi into yokuba sizawukhonza ngantoni ibandla. Uma umoya oyingcwele engekho emntwini, umntu akabi nayo iziqhamo, umntu akaba naso isipho sokukhonza ibandla. Sathi ke umzekelo, incwadi yamaRoma ebesiyifunda izolo yathi njengokuba sinamalungu amanintsi apha emizimbeni yethu, ngokukanjalo ke nathi singamalungu omzimba omnye, lo mzimba ke nguKristu. Malibonge igama lenkosi. Now xa sisindiswa ke awuyinikwa enkonzweni into ozawuyenza, kodwa into ozawuyenza inikwa, uyifumana kumoya oyingcwele. Now ndifuna ke sifunde apha le chapter number 12. Make sifunde nje uverse number 1 ngabomu namhlanje, kodwa ndihambele kuverse number 4. Uthi uverse number 1, isihloko sale verse sithi iziphiwo ezivela kumoya. Iziphiwo ezivela kumoya. Kusho ukuthi iziphiwo ezi bazalwane esikhonza ngazo ibandla asizinikwa emasontweni esikhonza kuwo, zivela kumoya. Number 2, xa kuthethwa nge-gift of the Holy Spirit, azinayo igender, azinikwa amadoda odwa iziphiwo zikamoya oyingcwele. Now funeke ngoku siyazi leyo nto, into yoba uThixo xa ethulula izipho zikamoya oyingcwele akazisi bantwini besilisa okanye emadodeni kuphela, zinikwa abantwana bakhe. Now funeke ngosiyazi ngoba bakhona abantu abaye bazithathe, especially abantu abangoomama namantombazana, kuyenzeka into yoba babe nezinto abangakwazi ukuzireceiva zenkosi ngenxa yokubethwa yigender. Funeke siyazi ke xa sizawuthetha ngezipho uba kuthethwa ngantoni. Umoya oyingcwele xa isehla bazalwane akayi madodeni, ngowabantwana bakaThixo. Kufana ke nezipho, xa umoya oyingcwele ebanika abantu akabaniki ngokwejenda zabo, wanika abantwana bakaThixo. Now ndifuna ke sijonge la mazwi
Uzosifundela ke uliyabona apha ecakwam. Verse number 1. Iziphiwo ezivela Ezivela kumoya oyingcwele. malunga neziphiwo zomoya oyingcwele. Malunga neziphiwo zomoya oyingcwele. Kukho izinto endifuna ukunicacisela zona. Uthi uPawulos zikhona izinto endirhalela uba ndinicacisele zona malunga neziphiwo zikamoya. Malunga neziphiwo zomoya oyingcwele. Kukho izinto endifuna ukunicacisela zona mawethu. Niyazi ukuba ngokuyana nisengabahedeni. Nanilawulwa niphuphuthekiswa Ya uPawulos uzawuthetha ecacisa ngeziphiwo zikamoya. Ndifuna ke siye kuverse number 4 ngoba ndithi xa kuthululwa umoya oyingcwele bazalwane awuthululwa emadodeni. Nezipho zikamoya oyingcwele azithululwa emadodeni. Zinikwa abantu bakaThixo iziphiwo zikamoya oyingcwele. Zenzelwani izipho zikamoya oyingcwele? Zona sizinikelwa ukuba sakhane ngazo ukuze sifike kwimaturity, ekukhuleni spiritually. Sidinga izipho zikamoya oyingcwele. Ibandla alikhuliswa kuba siquqele enkonzweni njalo, kodwa likhuliswa kukuba ubhaptizwe abantu abakhonzayo ebandleni, bamkeliswe ke ngokwiinkomo zokuba bakhonzane ukuze bafikisane ekukhuleni spiritual. Wonke kumntu omkeleyo uJesu ukuba abe inkosi nomsindisi wempilo yakhe ufanele uba abhaptizwe umoya oyingcwele. Okwesibini, aziswe inkonzo azawukhonza ngayo ibandla. Akufuneka abantu abangazaziyo. Usithekile tata? Akufunekanga kubekho abantu bazalwane abangazaziyo ukuba uThixo ubabizeleni. Kodwa sonke njengoba sikhonza nje kufanelekile into yoba ubani nobani azazi ukuba uphiweni uThixo. Uverse number 4 ke apha kukwizipho ezibonisa amandla kaThixo, ezibonisa ubunganga bukaThixo, njengezi sizozifunda, ezibonisa ubukhulu bakhe uThixo. Kube khona izipho zokukhulisa abazalwane spiritual. Zona zitholakala kulaa ncwadi yabase-Efeso chapter 4. Kodwa ezi sizozifunda ngoku zibonisa amandla nobukhulu bakhe uThixo ebubonakalisa ngabazalwane ubukhulu bakhe. Uverse number 4. Kukho iintlobo ngeentlobo zeziphiwo. Kukho iintlobo-ntlobo ngeentlobo-ntlobo zeziphiwo. Kodwa zivela kumoya omnye. Kodwa ezi zipho zivela kumoya omnye. Kukho iintlobo ngeentlobo zemisebenzi. Kukho iintlobo-ntlobo zemisebenzi eyenzeka phakathi kwabazalwane. Kodwa kusetyenzelwa inkosi enye. Kodwa le misebenzi eyenzekayo kusube kusetyenzelwa inkosi enye. Kukho iintlobo-ntlobo zeziphiwo zamandla okusebenza. Kuthiwa ke ngokube khona iintlobo-ntlobo zeziphiwo zamandla okusebenza. Kusho ukuthi uThixo abonakalisa amandla phakathi kwebandla. Kodwa xa zizonke zivela kuThixo. Yonke le nto iphuma kuThixo. Ikwanguye nozabela. Asiyifumani ezinkonzweni. Asiyinikwa ngabapostili. Asiyinikwa ngabefundisi.
kodwa lento kuthiwa siyinikwa nguThixo. Kuthi sonke ngabanye umoya uzibonakalisa ngendlela ethile. Kuthiwa ke kuthi sonke thina esimamkeleyo uYesu ngabanye umoya uzibonakalisa ngendlela uzibonakalisa ngendlela ethile. enenjongo yokuba sakhe. Kutsho ukuthi hayi ngendlela efanayo. Kuthi ngabanye umoya uzibonakalisa ngendlela ethile. Kusho ukuthi umzazwana uFulani uvela ngolhlobo, nakum avele ngolhlobo. Kodwa injongo zakhe umoya ukuba sakhane singabazalwane, ibandla lakhane. Ibandla alikwazi ukwakhana umoya engazivezanga ngendlela ezithile kubazalwane. Izipho zikaMoya Ngcwele xa zingekho phakathi kwabantu abakhonzayo, ukukhula emoyeni akubikho. Kuthi sonke ngabanye Uthi umbhali kuthi sonke ngabanye. umoya uzibonakalisa Sonke ngendlela la sonke uquka indoda, uquka owesifazane. Sonke umoya unendlela ethile azibonakalisa ngayo kuthi sonke. Kuthi sonke ngabanye Ewe, umoya uzibonakalisa ngendlela ethile ewe. enenjongo yokuba sakhane. Enenjongo yokuba ndingaphakameli omnye, kodwa enenjongo yokuba sibe ngabantu abakhanayo. Umntu othile umoya umnika ubulumko, One, abanye banikwa ubulumko aze omnye amnike phakathi ukwazi. kwebandla, kube khona abaphiwe ubulumko. Aze omnye amnike ukwazi. Benikwa ngumoya, banikwe ubulumko omnye, so that ibandla lingenzakali liyofuna ubulumko ezweni. Kufanele uba ilizwe lingene kuthi licele ubulumko kubazalwane, ngoba umoya uyazibonakalisa kubazalwane. Kukho le gift ehleli kule ndoda, ehleli kule ntombi, ehleli kulo mama yobulumko. Kwalo moya mnye omnye umnika inzondelelo, Omnye amnika iknowledge, ukwazi, aze omnye amnike abe amandla nendlela okuphila. yokwazi, knowledge. Unikwa ngumoya. Le nto angayiyelanga esikolweni, uyiphiwa ngumoya. Kukwixesha loba ubulumko bomntu buhambe buphele, ukwazi kwabantu kuphele, kodwa ukwazi nobulumko esibunikwa ngumoya abunalimit, abunamda. Izwe lingena phakathi enkonzweni lizofuna ukuhlakanipha kwebandla xa umoya oyingcwele ekhona. Kwalo moya mnye omnye umnika inzondelelo, Omnye ke umnika ukholo. aze omnye amnike amandla Yima okuphila. kufuneka sonke sibe ngamakholwa, kodwa kukho abantu abazii-specialist zokholo, abantu ekuthiwa zii-specialist sokholo. Siyakholwa sonke kuYesu, kodwa kukho abathile bona ukukholwa yigift yabo, banikwe isipho sokukholwa.
ukuthi uma izinto singahambi kakuhle kuvela abantu abakholwayo. Ngexetsha uMoses ethumela inhlola uba siyohlola ilizwe mntaka Fulani, kodwa wakhupha amadoda ayi-12. Afika lamadoda uCaleb noYoshua yayingamadoda okholo. Lamadoda emka afika libona ilizwe lilihle. Omayi-12 lamadoda. Kulamadoda alishumi athi kayibuya benika iripoti kwibandla lakwaIsrayeli. Lamadoda abalula ingcilimbela nomkhosi kungeke kube lula ukuthathela lizwe beko. Avela amadoda okholo oCaleb, amadoda okholo oYoshua, athi madoda sizawulithathela lizwe kuba lo Thixo wethu esihamba naye uwelise umkhosi wethu ulwandle olubomvu. Impi kaFaro wayitshonisa phakathi emlanjeni. Indoda yokholo ayibheki isimo na ifaith bazalwane iba igift. Bakhona abaphiwa isipho sokukholwa, futhi uma bengekho ababantu emabandleni babasengxaki, ibandla liba sengxakini lokumdawuta uThixo, liwakhanyele amandla kaYesu, because nosumayelayo uhambahambe amdawute uYesu kwizimo ezithile. Siwezwa ngababantu emabandleni abaphiwe isipho sokukholwa, ispecialist sokukholwa. Abantu ababheka into babona uThixo ngapha kwalento imbi. Bayadingeka ke abantu abanjalo. Esisipho awusikhetheli, kodwa iBhayibhile uThixo uyamnika umuntu ngokuthanda kwakhe isipho sokukholwa. Omnye umuntu umoya umnika amandla okwenza imiqondiso. Abanye baphiwa ukuphilisa, Aze omnye ukuba baphilise abagulayo. Yolento sithi iBhayibhile bazalwa ayisazi isifo esinganyangekiyo. iBhayibhile uThixo akasazi isifo esingakwazi ukuncedakala. Yolento uDavide athi ku-103 uverse number 3 athi lo oxolela izono zam, lo ophilisa zonke izifo zam. kuThixo akho nto inganyangekiyo, but uThixo usebenzisa abantu ngokuba ababele izipho aza kuziveza uThixo ngaba bantu. Ikhensa iyanyangeka, i-HIV positive iyanyangeka. Yabazalwa ndithi asikho isifo esinganyangekiyo kuThixo. Kodwa xa ibandla okanye abantwana bakaThixo bengagcwaliswanga ngamandla kaMoya Oyingcwele, ukuze uThixo abanikeze izipho ezahlukeneyo zokuziveza uThixo phakathi kwabantu, eziveza ngalamalungu akha umzimba kaYesu. Kuqala isipho sokukholwa, ibe sisipho sokubeka izandla abantu baphile, se-healing, silandelwa yimiqondiso, ukuphiliswa kwesifo
uThixo uziveza kulo mzalwane uFulani xa imphe isipho sokuphilisa. Uziveza njengogqirha. Uzimisa eziveza kuFulani njengodokotela. Kodwa xa ifika komnye umzalwane emnika isipho semiqondiso, uziveza kulowo njengomdali. Because xa kuthethwa ngomqondiso, kuthethwa ngoba kungamila nengali bingekho. That is a miracle. Into yokuzalwa komuntu engazange wahamba, lo muntu abe sehamba, because kukho lo mzalwane ophiwe isipho sokuqondisa. Kuluphilisayo ungudokotela, kulo wemiqondiso ungumdali. Because uThixo ayikho into emnqabelayo. Akukhona into encanyiweyo, kukhona into ekhonfenyiweyo, kodwa le nto ayinyangeki. Akadingeka ophilisayo, kudingeka lunesipho sokuqondisa. Lezipho zihlala kubazalwane, zihlala komama, zihlala kosisi, zihlala kotata. Xa kufikwa kumoya, ubuzwe, iculture, ubuntu, inyama, kufuneka irhoxile xa sizawuncedakala zinto zikaThixo. Ngoba ezinye zezinto ezibulala amabandla kukusebenzisa iculture enkonzweni, sebenzisa isithethe sendawo. Uthi wesifazana akamele ukuba kungabekwa izandla ukuphila abantu. Bubuntu obo. Uma umoya usebenzisa abantu, akanayo igender bazalwane. Makufikwa kwi-gift of the Holy Spirit, kufuneka ibandla libe kule vesi elithi asisazi namnye ngokwenyama. Kuba kaloku sakuba kumoya, akusekho mjuda nakhoboka, kazana nandoda kumoya. Now, ithi iBhayibhile apha banikwa isipho sokuqondisa umimangaliso. Imeli bekho phakathi kwethu xa sibhaptizwe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Omnye umntu umoya umnika amandla okwenza imiqondiso. Biqondiso. Aze omnye amnike amandla okushumayela. Omnye ke amphe ukushumayela. Wumbi amnike ubukhulu. Ashumayela umyalezo aprofethe. Wumbi amnike Mamela, ubukhulu. ayingoba efundisa abanthetha ngabo. Ayingoba apostile aba ndithetha ngabo. Ndithetha ngabantwana bakaThixo. Inzima lento yabantu abazoba ngabefundisi bebekade bengamarhamente nje. Akukho nto ibisenzeka bengamarhamente. Bazawuqala ingathi bazokwenza xa bengabefundisi. No, bazalwane. Sizinto zabantwana bakaThixo ezi ndithetha ngazo. Kufanele uba ezi zinto uzi-experience. Njengomntwana kaThixo nje uzazi uba mna ndilikhonza ngantoni ibandla. Ndibizelweni kule nto ndikuyo. Ngoba xa ungasazi isipho sakho, usindiswa, usindiswe, ubone ubukusindiswa kuncedi lutho. Ngoba wena ngumuntu okumane usiye ecaweni uyofudumeza isitulo. Awusetyenziswa. U-end up usola ibandla okhonza kulo. Udali kusebenzi emzana wam sufuna ukusetyenziswa icawe. Langazelela ukusetyenziswa ngumoya. Futhi ayikho icawe engavimba umntu obiziweyo, umntu kamoya.
Because when God ebeka into apha kuwe, uvula ngokwakhe amathuba okuyisebenzisa. Okwam nokwakho ukuzincengezela, nokuzihlambulula, nokuzithandisa ebantwini kuThixo. Because ukusetyenziswa yicawe kanti uThixo akakusebenzisi, awukho umvuzo ozawufumana ecaweni. Ngenye imini uzawulahlwa. Now, xa ungumzalwane, suqhela ukufuna iplatform oyinikwa ngabantu. Langazelela ukuvulelwa iplatform nguluka ubizileyo. Xa uThixo ebeka into apha kuwe, noba inkonzo yakho ingakubeka emva, wena uThixo efuna ukusebenzisa into ayibeke kuwe ukuthatha emva, akubeke endaweni efanelekileyo. Ndithe izolo ndathi abanye baphiwe ukukhokela, kodwa ngokwasemabandleni abekho kulaa leadership yenkonzo. Sebenzisa into uThixo akunike yona kule ndawo bakubeke kuyo, because into uThixo akunike yona ayinakuvinjwa. Now, iBhayibhile lithi ke abanye ubanike isiphiwo sokuba benze imimangaliso. Uyazi xa unikwe into awudingi nokuhamba uzisho uba ndiphiwe. Awudingi umane usithi ndinikiwe, ndigifted, ndiyabehlula. Uhlala uthobekile. Umavula kuvaliwe akwenzela inceba. Ndikuxelela ibandla lakho noba li-street kangakanani, alinoba street kuThixo. Noba kuthi umthetho ecawe ungqongqo kwangakanani, uThixo wephula izinto xa ifuna ukukusebenzisa. Into ebalulekile lo gama ithuba lingekho, hlala enkosini. Yithi nca enkosini, khwezela isipho uThixo akunike sona. So xa ungasazi isipho uMoya Oyingcwele asibeke kuwe, awukwazi ukuthandaza. Ayikho into eqhube emthandazweni, ayikho into ekumotivateayo, ayikho into eku-encourageayo. Kodwa ukwayazi uba uThixo ufuna ndenzeni, uzawuqala ukuthandaza, uthandazela le nto uThixo akunike yona. Lalelani bazalwane, le nto ayina-age, ayina-gender. uThixo ufohla kuwe, afohle ngawe, azalisekise injongo yakhe xa into ekunikile. Qhubeka sithandaza. Now, uThixo ke uyasibonakalisa ngemiqondiso. Asizami xa sike sabona uba umzalwane uFulani ugifted kweli cala, simfaka endaweni yakhe. Simfaka endaweni yakhe. Izipho ayikokubizwa. Xa uphiwa isipho awubizwa. Awunoyeka umsebenzi kuba ugifted. Awushiyi umsebenzi, awushiyi isikolo kuba unesipho sokushumayela. Ubizo yenye into, kodwa izipho yenye into. Na izipho zezokukhulisa wena, ukuze uThixo afike akubize. Now, ezi izipho zibonakalisa amandla kaThixo kulo ibandla. Zenza uThixo avele uba sihamba naye. So xa bengekho abantu abanikwe ezi zipho, akubi lula. Uyabona basiqhuba imvuselelo nje thina, ndiyakwazi uyiqhuba imvuselelo ndodwa, ndihambe netimu. Ndithi ndakuba ndiqhuba zonke ezi zinto zithethwa apha zenzeke, ndibe nokhona, ndibeke izandla abantu baphile, kwenzeke imiqondiso. Kuthi bakuzalwa babantu bebhaptizwa ngamandla amoyingcwele, ndiyasazi isipho uThixo andinike sona. Ezi ndiyazembathiswa nje ukuze kungafeyili into emvuselelweni. Xa sebezelwa abantu babhaptizwa ngamandla amoyingcwele, babelwa izipho, ndiyakwazi uidentifya lo
ndimbone lo inkosi ithi lo unikwele, lo unikwele, lo unikwele. Xa sebevelile abanikazi bayo ndithi ndiyazama kungenzeki ngoba ukhona osele nikezwe lento bendingenayo. Nditsho ndibuyele kwirole yam endiyiphiweyo, ndisebenze according isipho uThixo andinike sona. Bafikile abanikazi bezi zinto ebendikade ndizisebenzisa. Kuyenzeka nakum, kodwa ndiso-specialist sale nto. Ndiyakholwa, kodwa ndisisi i-specialist se-faith. Yabazo ndiyafundisa, kodwa andinguyonikezwe ukufundisa. Bazalwane kuyaprofetheka, kodwa andingomprofeti. Funeka ndizazi uba ndibizelwe ndiphiwe ntoni, ukuze xa kufika abanikazi bezinto bakwazi ukudlala indima yabo, ukuze ibandla lakheke. Ibandla alakhiwa indoda enye, Yes. alakhiwa inkosikazi enye. Ibandla alinampostile omnye, Yes. ibandla alina mprofeti abe mnye tu. Oh. Ibandla lamasindiswa aliphathwa ngumpostile omnye. Once abe mnye umpostile uzoba yiking, uzoba yikumkani yabantu, uzoba yena. Ithemba lizoba kulo mntu elimenza umpostile wenu. Oh. Umpostile kwibandla likaJesu akamnyanga, ngoba thina sithi ngabapostile ngenxa yoba baqale amabandla. Awungompostile kuba uqala ibandla, ungumpostile ngokunikwa isipho sokupostile. Awungomprofeti kuba wenze ibandla, ungumprofeti ngoba umoya ukuphe isipho sokuprofeta. Awungomvangeli kuba umisa imvuselelo ushumayela, ungumvangeli kuba umoya ingcwele ukwabele ubuvangeli. Na bazalwane, namhlanje kulahleka ibandla kakhulu amasindiswa because of the lack of the gift of the Holy Spirit. Izipho zinqatyiswa yintoni? Amaxesha amaninzi siyazenzisa thina ngathi sinayo umoya singenayo, kanti kuyalindwa. Yalindwa. Bazalwane bam, kuyalindwa. Yalindwa. Mayithi ifike kuwe le ndaba kamoya ingcwele, suncama, sukwenza ngathi ufumene kanti awufumananga, because uzawuchaneka xa efikile umoya ingcwele. Zimbini izinto funeka zibonakala apha kuwe: the fruit of the Spirit, ukwazi ukuphila into efunwa nguThixo, ukuba nekharethi akaJesu. Esibini into elindelekileyo kuwe, yiba nesipho kaloku. Yo. Makunike into yokukhonza ibandla. Sukleyima ukuba unomoya ingcwele, kodwa xa sijonga iziqhamo zakho zibi, ihambo yakho imbi, awukwazi uyiphila into ethandwa nguThixo, kodwa usithi unomoya ingcwele. Bazalwane, sukwazi ukuthi unomoya ingcwele xa sifuna uqonda uba ukhonza ibandla ngantoni. Uthi wazi kwaye ungazi, kodwa unento oyinikiweyo. Umoya ingcwele akafiki bazalwane azawusiwisa phantsi sibe mdaka, siphume singcolile xa senkonzweni, Yo. kodwa uzele ukuzawusenza abantwana bakaThixo, abantu abeva uThixo, abantu abazokwenza ukuthanda kukaThixo emhlabeni. Number 2, umoya ingcwele lo uphethe isipho esizobonakalisa ubukhulu bukaThixo phakathi kwethu. Now kufanele ke izigift zibekho kwibandla ngalinye. Bazalwane, iyafika kuthi lento yokuba namabandla anabapostile. Thina sisindiswe ibandla linomfundisi, linama-elder. Sasindiswa thina engekho amabandla asindisweyo.
lapho kuthiwa kukho abapostile leli kampostile ubaneli leli kabantu besisaza amabandla kaJesu thina ngoba amabandla kaJesu akanamadoda akanabafazi abathi ngawabo ibandla leli kaJesu uJesu anikeza izipho sikaMoyingcwele ebandleni ibandla likhuliswe sizipho kungekho ndoda ehlonitshwayo nebulelwayo nekhonza igcobo lwayo nethandazwayo nekuthiwa sibulela utata kubongwa uJesu ofika enhlizweni yabantu. Now the lack of the spirit yenza abantu bangazalwa nguJesu bazalwe ngabanye abantu because inyama izala enye inyama umoya uzala umoya. Now sizothandaza ndicela sifunde lencwadi yabase-Efeso uchapter number 4 noma siqala kule ncwadi yezenzo chapter 13 masiyifunde uverse number 2 incwadi yezenzo sizothandaza ndithi kumele njengabantwana bakaThixo sibhaptizwe ngaye uMoyingcwele so that uMoyingcwele lo avelise iziqhamo. Okwesibili uMoyingcwele lo asiphe izipho zokukhonza ibandla ngoba ibandla alikhuliswa zikomiti alikhuliswa ngabantu esibabeke ngamaphepha kodwa likhuliswa abantu abanikiweyo ebandleni likaJesu asifiki nanto siyamkeliswa awu bazalwane bam siyaphiwa ebandleni likaJesu siyaphiwa asinzi nanto asikhonzi Jesu ngezinto esifike nazo sikhonza ibandla ngezinto esizifumene kwibandla sizinikwa ngumoya yo lento singeke siqhayise yo lento ngeke sibe nabhongo lakuqhayiselana asizi nanto igqwetha libeka ubugqwetha phansi lamkeliswe okwalapha ugqirha ubeka ubudokotela bakhe phansi xa ifike ebandleni amkeliswe ezalapha indoda esisitye ayikhonzi ngemali yayo inikwa izinto zalapha ukuzikhonza ibandla hayi ngemali hayi ngemfundo yayo hayi ngobugqirha awuhlonitshwa apha ngento ofike uyiyo hlonitshwa ngento oyiphiwe apha apha awuhlonitshwa ngento ofike nayo kodwa uhlonitshwa ngento oyifumene kumoya because awubalulekanga ebandleni likaJesu ngemali yakho ngemfundo yakho ngeemoto zakho ngobutyebi bakho ubaluleke ngesipho esivela kumoya ibandla alikhonzwa ngezinto esize nazo mayisicacele cha loo nto bazalwane ibandla alikhonzwa ngobulumko ofike nabo iBhayibhile uThixo wakhetha ukusindisa ihlabathi ngobudenge obulilizwi lakhe ithi iBhayibhile wazisa izilumko zikhona wathi lento ifihlakele kwingqondi zelilizwe yatshilelwa intsana lento iyabaphamba abantu abanengqondo iyabaphamba abantu abahlakaniphileyo iyabaphamba abantu abasikalela babayazi lento iqabele ngapha kwabo ibasiye ibaphambile ngoba lindaba kamoya ifuna abantu bakamoya ifuna abantu abazithobayo banikwe umoya apha asikho isifo esinganyangekiyo yakucalela free of charge asikho nobugqirha ukubhalela uba asinyangeke sisifo sakho
lulwazi lomuntu lomuntu apha asikho isifo esinganyangekiyo. Xa zikhona ezi zinto kubazalwane, ibandla likaJesu liyaphila. Kodwa xa zingekho izipho zikaMoya Ingcwele, bazalwane, ibandla likaJesu aliphili, kuphilela abantu. uJesu wafunga wathi phezu kweli dwala ezixela ndiyakulaka ibandla lam. Wathi amasango eHadesi akasayi kulenza nto. Yo. elikaJesu not elethu, kodwa wethu ayehlulwa. Siyathandaza le ncwadi yeZenzo chapter 13 funda sisi lalikhonza ibandla. Ekuyikhonzeni kwabo inkosi bezila ukutya. Umoya Oyingcwele wathi kubo. Umvangeli lento athi kayithetha, athi xa evalelisa kwabasindiswayo, athi ufuneka nithandaze nizile ukudla. Xa usindiswa, bakhona abantu abangabhilivayo ekuzileni ukudla. Lalelani libalisele, ayikho into kaThixo ngaphandle kwentwalo ongayifumana usonga izandla. Yo. Okay. Izandla. There is no miracle ongazube nayo ebomini bakho ungathandazanga. Unless uyothwala. Yo. Yintwalo yodwa ongayifumana ungenzanga. Ubhatale imali ngoba nayo iyabhatalelwa. Into kaThixo bazalwane, uba ngaba ufuna into kaThixo, bakhona abantu abaye bathi xa benakekela izicaka zikaThixo, abanye bathi bafuna ukuhlamba nangamanzi la ezicaka intsila le. Ungaze sihlula izihlangu zomkhathi ngeke uyithole intambiso, uzawuthola intsikelelo. Intambiso ngeke uyifumane kwizicaka zikaThixo. Intambiso asinikani. Ndifuna singabi na mistake, singaqhathwa ngabantu, ngaqhathwa ngabantu. Ungazithoba uthathe netsefu yam uzesule ngayo, wenze yonke into emathileyo le, uzawuthola intsikelelo yokukhonza izicaka zikaThixo, not i-anointing. I-anointing itholwa kuMoya Oyingcwele, hayi ndodeni. Ayibhatala imali. Laa nto ukubona kuthiwa xa kushunyayelwa enkonzweni, kuthiwe xa ugqiba kushumayela umuntu kuthiwa izandla nentambiso yesicaka sikaThixo. Akho ntambiso, babani qatha. Intambiso ayikho, ayithengwa nangemali. Kwa ukuyoyibeka laa mali kufuneka uzifake kwikesi. Ungena kulaa vesi owathi uPetros xa ithenga laa ndoda kuthiwa nguSimeyoni, hamba ofa nemali yakho. Yaqinisa indoda yayizama ukuthenga intambiso, ayithengwa. Abantu abathi xa begqiba kushumayela kuthiwa izandla zobeka igcobo, kulo ugcobo lwasezulwini ulenza cheap. Ugcobo likaYesu kaMoya Ingcwele xa uzolibhatalela imali, it is priceless. Le nto ithi priceless lithetha ukuthi ayikho imali ongayihlanganisa to buy an anointing. I-anointing from the Holy Spirit bazamam ngeke uyithenge. It is priceless. Ungayihlanganisa yonke imali ekhona, idollars zaseAmerica, yonke into, but ayikho imali engaxabisa i-anointing. I-anointing ithengwa ngento eyodwa qha, prayer. Thandaza. Noma sewuneminyaka ushumayela, ayibikho automatically anointing apha kuwe. You need to pray. So ukwazi ukushumayela. But if you want the anointing, you need to pray. Now, ukuzila ukudla kuhamba nokukhonza. Samurotshwa ngabantu. Abantu banogcobo bengenalo. Ugcobo luthengiswa. Udlala ngemali yakho xa uyibeka ndigqiba kushumayela. Yo. Udlala ngemali yakho. Ibeke ezinyaweni. Jesus. Ubeke ngam ufuna imali, ufuna ugcobo, udlala ngemali. Hamba othandaza. Uyawufunga likholanga. Futhi uyofunga bona nganto. Yo. Uyawufa ungathola ungayazi.
uyawufa uthi ungazange umazi ifo ukuthandaza. Na ithi babe apha babekhonza bezila ukudla. Asizila ukudla sibamba inyama yethu. Sibambela umoya ukuze umoya uphakame. uPawulos incwadi yamaKorinto okuqala chapter 9 verse 27 ndisuka ndiyiphathe katalala inyama yami ndiyiqobe ndingathi sendibashumayezile ndibe ngumlahlelwa phandle. Idlala ngawe inyama yakho xa ungazili ukudla. Xa uzila ukudla ubambela umoya ukuze yehle inyama azawuthetha kakuhle umoya ingcwele iphakamile umoya. Because umoya ingcwele akathethi enyameni uthetha umoya wakho. Akufunekanga ukuresponde inyama, funeka uresponde umoya. Fana na xa uguquka uyabona xa uphakama isandla kanti zindlebe ezi zingamaqwakuqwaku ezizivileyo ayivanga indlebe yangaphakathi. Ngexesha uza ngaphambili kubeka isandla uba kuva amaqwakuqwaku la angaphandle awundivanga ngendlebe kamoya. Wena uyajika lula. Kodwa uba ngaba izwi lichane umphakathi wakho ngisho noba uncila kangakanani noba ububhabhe kwintoni na, once kuchanwe i-inner man yakho yonke into engaphandle iyoyiswa. Abantu abaninzi abastrugglisa ekusindisweni yinto yoba basilandele ngokufa thina ale nto ayihlalanga emoyeni wabo. Laa nto uJesu wathi xa ithetha kwintombi yaseSamariya wathi kuzilita abantu abakundinqula ngomoya nangenyaniso. Jesus was not talking about the Holy Spirit. He was talking about the inner man. Wayengakhulumi ngomoya ingcwele kulaa ntombazana, but wayikhuluma ngokuba engage ngokwespirit sakhe ukuthi iworship le izawugqitha emilebeni, izawuphuma engqondweni, izawuphuma kwimizwa yethu, but ibe ngumoya nenyaniso ezobe zinqula uThixo. Jesus was talking about ukuthi iworship le ayizuphinde ibe yile nto yoba amaJuda yeyiworshipha ngwenyama ezazi wona bakhonza uThixo ngokwasenyameni esondana nabaFarisi esithi ngoku le nto izawugqitha ebuzweni. Le nto izoba kumoya, izoba semoyeni. Le nto nizawuyenza ngomoya nangenyaniso. Now xa sifunda ke kule ndawo siyothandaza, babethandaza bekhonza bezila ukutya. Ekuyikhonzeni kwabo inkosi bezila ukutya, umoya oyingcwele wathi kubo, ndikhetheleni uBhanaba noSawule ukuze benze umsebenzi. Kuthetha umoya ntakafulani wathetha kumzalwane owayenesipho awayisinikiwe sokudlulisa imessage from God. Kuthiwa ke xa ubhalwa phaa umbhali uthi wathi umoya, kuthi uthi umoya lo wayenikezwe indawo kweli bandla. Yenyulele uBhanabhasi baye emsebenzini wam endibathume wona. Masiyeke kule ndawo, sizawuyigqibezela ngenye imini le nto uba ithetha uthini, wayesithini umoya kwaba bantu babini. Kodwa iBhayibhile ithi xa ufunda kakuhle ithi zazikhona izipho. uLiya kayifundanga le ndawo yethetha ngabefundisi ababelapho, ngabaprofeti abakwela bandla. That means the gift of the Holy Spirit babephaya. Izipho zazikhona, kwebizwa abantu kwizipho, ngoba imbi le nto yokuthunywa kwabantu kuthiwa banobizwa, kodwa khange babonakale ngezipho zabo kumabandla abakhonza kuwo. Umntu vela sengumprofeti singakhange simazi kayikhulu,
uvela sekuthiwa ngumpostile asinayo i-background yakhe Ye-salvation. because aba bantu bavela bengabapostile ngoba baqale amabandla amatsha bathi ka beqala icawe zabo kuthiwa ngumpostile ngecawe icawa inokwenza ube ngumpostile. That's why sinabapostile abangamagwala, sinabapostile abangenayo i-character yobupostile. Asinokuchaza ngompostile uba umpostile lo ngumuntu onjani, fanele babe njani umpostile lo. Aba sinabo ingabapostile apha Yo. ngabantu abavezwe kukwakha icawe babe sebewa ngabapostile. Abekho abapostile abafana nabapostile abanziwe kukuqala amabandla. Awungompostile ngoba sewungumfundisi, funeke le nto ibe yigift uyinikwe le nto ungekaziwa, ungekashumayeli nokushumayela ungekaziwa, kodwa uthi kakunike ubupostile ukhule uyinikiwe. Ncwadi yabaseEfese sesiyathandaza chapter 4 verse number 11 sivale ngayo. Kufanelekile ke sibe neziphiwo zikaMoya Ingcwele zesiphume ekukhobokeni sixhatshazwa ngabalumkileyo. Ngoba xa ungekho gifted ungena Moya Ingcwele ulilifa kule mihla esiphila kuyo, kuzawudlalwa ngawe. Xa ungena Moya Ingcwele kudlalwa ngawe apha phandle, uphinde ungazazi noba uphiwe ntoni, kuzawudlalwa ngawe. Chapter 4 verse 11 abaseEfese. Nguye ke owababelayo izipho ezizezi Izipho abantu. ezifundwa ngoku zikhulisa ibandla. Kufuneka zibekho ezi zipho ebandleni ukuze sifike kwi-maturity, Yo. Maturity. ebudodeni benkolo. Sidinga ezi izipho. Ezi siphuma kuzo zibonakalisa ubukhulu bukaThixo namandla akhe phakathi kwethu. Kodwa ezi zizo bazalwane ezikhulisa umuntu osindisiweyo afike ebudodeni. Xa zingekho ezi zipho, abazalwane basindiswa bangakhuli emoyeni, bakhule qha kwiinkqubo zamabandla. Hayi ke bayazi icawe, bazazi izinto zasecaweni, bazazi iinkqubo zecawa, kodwa bangayazi isalvation, bangamazi uKristu. Ngoba zezi zipho ezikhulisa abazalwane ekwazini uKristu. Xa zingekho izipho zikamoya, ezi sizozifunda, abazalwane abakhuli emoyeni. Bangakuthandaza fulani ube nguThixo wabo, bangakukhonza, Yo. bangacela amandla apha kuwe, abakhuli kwizinto zikamoya. Xa zingekho ezi zipho, Nguye ke lo wababelayo izipho ezizezi. wababela abantu izipho ezizezi, Wabamisela bangabathunywa abanye. wabamisela bangabathunywa abanye. Uyavana bazalwane, bangabathunywa abanye. Fune isiXhosa sidala, wabamisela. Ufuneka uyibambe fulani kuthiwa abanye, akuthiwa omnye xa kufikwa kule ndawo. Waza kwayena wabapha abanye ukuba babe ngabapostile. Abanye fulani babe ngabapostile. Abanye babe Yima. ngabaprofeti. Abanye. Ayithi iBhayibhile omnye, omnye, Yo. ithi abanye, abanye baba ngabapostile. Abanye lilishwa ecaweni uba kube khona umpostile omnye. Yo.
Utata umpostile nomama umpostile. Madoda. Bonke abanye abantu ngabantwana. Bonke abanye abantu ngabantwana bakhe, abantwana bakhe, abantwana bakhe. Abana say in the house of God. Emunye umposti nonke nikhothama kuye niphansi kogcobo lwakhe. Nide nitsho nani nithi siphansi kogcobo lwakhe. Oh. Lo sindisiweyo akekho phansi kogcobo lomnye umuntu. Phansi kogcobo lukaMoyingcwele sonke. Isalvation imoshwe kukungazaliswa kwabantu uMoyingcwele. Kwase kuvela amabandla abantu laphele lika Yesu. Njema ndithetha nani nje andithetheli mabandla ethu, thethela elika Yesu. Ndithethela elika Yesu ayela abantu. Ali elika Yesu ibandla asinamntu mnye ongumposti, akuveli mntu. Kuvela uKristu. Waza kwayena wabapha abanye mntakafulani. abanye babe ngabaprofeti. Khona umuntu omehlet enqulwa yedwa. Loo nto imenza abanye kufuneka ingabi ngumntu omnye osetyenziswa nguThixo. Funeka sonke sibe ngabasetyenziswa nguThixo. Sathuka umfo kaSulani sithi besithi uThixo usebenza umfo kaFulani gqi omnye ukuze sibhide kuba ngubani kahle sehamba naye. Because nanku uThixo esibonakalisa ukuthi sonke ngabanye. Abimnye umpostile. Khathazwa kangaka namhlanje. Bazalwane, asiphaphamele uMoyingcwele. Asifune uMoyingcwele. Angaselele umoya kaThixo. Yes, Lord. Ukuze iphele lento yokudlalwa ngelizwi likaThixo. Umhlaba uyasidinga. Umhlaba uyalidinga ilizwi likaThixo. Kuya kusonakala ngokonakala. Yabuya inkosi yamakhosi. Abantu bafela ezonweni zabo. Bakhona esitaweni. Kodwa bafela emanyaleni abo. Ngoba kunqabe izipho sikamoya. Mawungabikho ulokhalo okanye ibandla. Lapho kumindoda eyodwa okanye umuntu wesifazane oyedwa othi kayithetha athi ngabantu bam am. Athi ngabantu bam am. Zisanzi zam ezi. Hey bazalwane. Asenzeli thina abantu. Senzela uKristu. Fanele uYesu abe nebanko empilweni yomuntu esimzuzileyo. uPawulos sisizama ukuzuza abantu. Sibazuzele uKristu ayithina. Make sincede uThixo afele isizifo. Kungabikho umpostile umnye. Bazalwane bami, kungabikho umpostile umnye. Lilishwa ukukhonza anda ugcobo lomuntu. Lilishwa ukuba phansi kwe-anointing yomuntu. Kanti wena ngokaKristu. Lilishwa. Wakhalima uPetro noPaul. Wakhalima uPawulos. Wathi emadoda. Abantu bebangane besithi mina ngokaPaulo. Wathi omnye ngokwaKefas. Wathi omnye ngokaPawulos. Wakhuza uPawulos. Wathi hayi. Kaba kufe uKefas na. Ufe uPawulos na. Ufile noApollo. Lento nizibangisa uba ningaba kaKefas. Mabasuka abantu ebantwini. Suka endodeni xa uphansi kodaba lomuntu. Suka phansi komuntu wesifazane xa uanda i-anointing yakhe. Langazelela uba phansi kwentambiso kaJesu.
wonke lamadoda eniphansi kwawo nabafazi eniphansi kwawo akanalo izulu, alicengile izulu, akanawo amandla okunisiza, kodwa ikhona indoda yahlatywa ukuze sibe under i-anointing yayo. Loo ndoda nguJesu yedwa. Uyayedwa ke bazalwane obhaptiza abantu ngomoya oyingcwele. Bena umoya oyingcwele ababeli izipho abantu. Masisukeni kumakhosikazi aqala amabandla asibiza ngosisi intombi zawo. Masiphume kumadoda asenza onyana bawo. Masibe ngonyana bakaThixo. Lithi iBhayibhile indalo iyancwina ifuna ukubona uba ngobani onyana bakaThixo. Bakhona onyana babantu. Ubhilo ngaphi wena? Abani? Ungokabani? Amadoda ngendlela sibange ngayo phambi kwebandla kume isithombe sendoda nomkayo phambi kwakho. Lilishwa mntakababa ukuba phansi kwamabandla anjalo. Lilishwa ukuba phansi kwamabandla abantu. Athi noba uyabona noba uyangena eminyango ibhali ba yingumbono wale ndoda lo. Libandla lale ndoda noba uyathanda isithombe sendoda siphambi kwakho, isithombe somfazi siphambi kwakho, imission ophansi kwa yale ndoda nevision yale ndoda. Yemntakababa ungafeli emanyaleni anjalo, ungafeli emanyaleni anjalo. Ukusindiswa sisindiswe thina amabandla la engenasithombe neze founders ingekho, ngoba ayikho ifounder ebandla. Uthi uJesu, I will build my church, my church, the church of God, built by Jesus. I will Once bekhona ibandla lakhiwe ndim, phuma kwibandla likaXhingana, funa ibandla likaKristu. Phuma kwibandla likaXhingana, alinabomo. Kukho indoda ethe, I will build my church. The church of Jesus Christ, built by himself, using the gift of the Holy Spirit. So ibandla elakhiwe ngumuntu wesifazane okanye indoda, elo bandla lindawo. Elo bandla alinazulu. Nkosi yamakhosi. Nkosi Umoya asize bazalwane xa kuphela insuku emhlabeni. Sibuyele enyanisweni kaThixo. Bonke abamamkele uJesu bazalwane babhaptizwa ngamandla amoya oyingcwele banikwa igift of the Holy Spirit bakhonza ibandla likaThixo. Thina sisindiswe sekungekho yonke lento elapha phandle. Yenye into esincedile le yokuba sishumayele into esiyaziyo singayithethi imfeketho. Abapostile ayondoda inye tu. Once ibandla libe nomuntu omnye ongumpostile, elo bandla linqula lo muntu, lithandaza lo muntu, lixhomekeke kulo muntu. Futhi abaphinde babekho abanye abapostile tu. Laa ndoda iyavimba, ayifuni mntu okhulayo, ayifuni mntu okhulayo, indoda engumprofeti yodwa tu. Ayilo likaThixo lo bandla. Hayi, ibandla nompostile omnye ayilo likaThixo, lelo muntu. Abanye wabapha bangabapostile, abanye bangabavangeli. Waza kwayena wabapha abanye ukuba babe ngabapostile, Baba ngabapostile. abanye babe Yima ngabaprofeti, apha kum akuthiwe umnye, hayi kuthiwa abanye. Abanye ngabaprofeti, abanye. Sam. Mamela, abaprofeti abakhona namhlanje basixelela ngehistory zamabandla. Bafunda ihistory, bafunda ngabantu ababehamba noThixo, abathethi ngabo, bathetha ngeefounders ezancedwa nguThixo. Ayibo buprofeti obo bokukhangela, usearche, uresearche ubungidi wehamba njani. Ayibo buprofeti loo nto. Ubuprofeti ayiyo le nto yenziwa ngabantu. Buprofeti awutreyinwa,
xa ungumprofeti uyanikwa. Abanye sinabantu abangamanyala apha kuthiwa ngabaprofeti bafunda yonke basizela nehistory yebandla emazalwane. Sihamba ngomoya oyingcwele. Uba wasebenzisa ubaba uBhengu umoya oyingcwele ngexesha lakhe ngexesha lakhe wamgcina wesakhe isizukulwane sifakwe. Kwenzekani ngawe, nothi ngoBhengu ngawe, nothi ngoNgidi ngawe, nothi ngoCiliza ngawe, kwenzeka ngawe. Uyawushiyani wena? Uyawuthi wenzeni? Abantwana bakho uzobabalisela ngoNgidi ngoCiliza, ubalisani ngawe? Uzoshiyana? Yini inkosi? Ngobalisani ngoba nawe ubalisa into ongayaziyo. Ubumoya oyingcwele ephila kuthi fanele apho abasibonayo basibone ngento ephila kuthi. Abantwana bam apha endlini funekanga abantwana bamazi uThixo waphaa ngaphandle. Ndibaxelele ngoBhengu abangamaziyo, ndibaxelele ngoNgidi endingamaziyo, ndibaxelele ngoCiliza endingamaziyo. What about uThixo wakho kanti? What about uThixo wakho? What about your God? Wahluphekisa abantwana kangaka. Uphi uThixo othe unaye? Ifamily yakho uzoyibalisa ngabaziyo. Kanti upho wakho? Lo moya oyingcwele uclaim ubunaye. Uclaim unomoya oyingcwele. Wenzani? Wenzani kumoya oyingcwele kuwe? Uyawubhubha sibaliselwa ngehistory abantu abafa kudala madoda basebenza. Amabandla abo asamile nanamhlanje. Amoshwe sithi nangoku. Because nasimamela abantu ngehistory. Where is our God? Uphi uThixo wethu thina? Kutheni sibalisa intsomi nje? Abaprofeti, not ababhuli, not abantu abazawuthi uphethwe sisimnyama wena betsho kunoJesu bekulahla. Bathi ndibona ikhesi phezu kwakho. uJesu efikile bakuxelele bakukho ikhesi yokhokho bakho besho bexoka. Abantu abaprofeti ikhesi uJesu sekhona. Bathi into isuka kokhokho bakho bethi bathi uqalekisiwe kodwa uJesu engaphakathi. Uprofeti bakambe nezwi. Izwi lenkosi lithi uJesu ufika kwakhe wasikhulula esiqalekisweni. Isiza ngomthetho. Wasikhulula eqalekisweni. uJesu wasikhulula. Once uJesu afike uyakhulula. Lalithe uba nkona uba umkhulu uyawuvelisa isizukulwana sam nakwesizayo. But uJesu wasikhulula kuloo nto. Nazi nabaprofeti bokuxoka ababona izimnyama kuwe sowusindisiwe. Nawe ngenxa ungabi namoya oyingcwele wethuswe sisimnyama ekuthiwa sikhona kuwe. Sivelaphi? Because uJesu uthi I am the light of the world. So when Jesus entered your heart, obvious automatically ikhesi imkile. uNkulunkulu bekizwi lenkosi wathi khetha phakathi kokuphila nokufa. Wathi insikelelo nesiqalekiso. Wathi jonga khetha ukuphila. Nawe ukwazi uba uphinde ube nesimnyama. Awukwazi uba noYesu uphinde ube nesiqalekiso sikaYihlomkhulu. Awukwazi uba nesiqale ukuba noJesu uphinde ubale kwi-generational curses. uJesu engaphakathi. Madoda uJesu efikile. Kubani ke ngongaphinda kuncede? Xa uJesu ehlulwe i-general curses zakho wena. Ayikwazi. But ngenxa ye-lack of the Holy Spirit end up ubhawa kwi-false prophets. Uguqe ubaxoki. Siyathandaza. Na ithi iBhayibhile apha xa sithandaza. Abanye wabapha abaprofeti. Makangabi mnye umprofeti. Yo lento sinamanzi, sine-oil, sinetyuwa esisetyenziswayo. Sivela kubaprofeti aba abanye. Ibandla malicakwe ngabaprofeti, malicakwe ngabapostili, malicakwe ngabavangeli bandla, malicakwe ngabafundisi ibandla.
Malixakwe ibandla ngabelusa abaninzi. Uyabona bazamapha, asikathethi nge-leadership, sithetha nge-gift of the Holy Spirit. Apha akho mntu wesifazane, apha akho mntu indoda, apha kwi-gift of the Holy Spirit bazabam akho mntu wagender. Apha ukhuliswa ibandla. Sizosichaphazela into sithethe ngazo one by one. Simbona ngantoni umposi uphiwo, sakekho umposi loligwala. No. Yabona ngo-2020 yasipruvela 2020 basinabapostile apha. Futhi asinabaprofeti apha. Sinamaxoki. No. Because ngo-2020 onke abapostile babebhawe kwi-COVID. So asinabo abantu abangabapostile, sibona amagwala thina. Umposi akaligwala, faceana nezinto. Now sizoyichaza into yobupostile. Kufuneka singalahleki sihlangula ibandla likaThixo ekungcoleni. Ekungcoleni. Ubungumama suzi-undermine. Lento yeyakho. Ubuyintombazana, lento yeyakho. Ubungumfana yeyakho lento. Ubungutata yeyakho lento. Suba indoda ebhawa kwenye indoda. Qalekisiwe umuntu obeka ithemba lakhe kwenye indoda. Noba le ndoda ingumfundisi, noba le ndoda ingumposi wakho, kodwa ithemba lakho likulaa ndoda. Wena uxhomekeka kugcobo lale ndoda, you are under the curse. Because iBhayibhile ithi kuqalekisa umuntu othemba lakhe lingekho kuThixo lisebantwini. Now we need the Holy Spirit bazalwane bam ukuze sikwazi ukuzazi izinto zikaThixo. Sidinga umoya ingcwele ukuze singethuswa ziziprofethanyana ezivelayo. Sidinga umoya kaThixo ukuze sazi ingqondo kaThixo. Sidinga bazalwane umoya kaThixo ukuze sibe sendaweni uThixo ayifunayo. Asikwazi ukuba ibandla lakhe libe inhlekisa ngemihle efana nale. Uthi kufuna abantu abangamadoda abafana nensizwa nentombi nabesifazana abayome ethubeni bathi Nkosi ndinguyelo. Khawugcwalise mna ngomoya wakho. Khawugcwalise mna ngomoya wakho. Thuba lapho uIsrayeli owangena esonweni. Then uthi kovusa intombazana enguDibhore. Spirit sikaThixo sangena kuDibhore. Elithi iBhayibhile bathi behoxa besoyika umkhosi abantwana baIsrayeli. uThixo wehlisa umoya wakhe kwintokazi enguDibhora ukuze kuhlangulwe isizwe sikaThixo. uThixo can use anybody, can use anyone. uThixo ukufeza icebo lakhe uthatha nedonki man alenze likhulume. We need the Holy Spirit bazalwane, siyathandaza. Amabandla ethu onke asengxakini. Inkonzo zisengxakini ngenxa kaMoya Ingcwele. Moya Ingcwele lofuneke wehle phezu kwethu. Kumoya Ingcwele lofuneke asibhaptize angene inyaniso ukuze siqhubeke sithethe ngezizipho. Masime kwezi zibini. Abanye baba ngabapostile, abanye ngabaprofeti. Sasa sawuqhubeka nayo le into. Make sithandaze sonke. Ba olungileyo. Oh, thank you, Lord. Oh, we thank you, Master. Oh, hallelujah. Siyabulela Nkosi. Abayivileyo le nto. Nkosi, siyabulela kaloku. Nemimoya. Siyabulela. Yazi abanye basisaka. Sibonga ukuthetha kwakho. Balwa. Unqoba bakho, Nkosi yamakhosi. Yazi. Siyabulela. Ebo likaThixo. Yaphumelela. Oh, sibulela ukubizela umoya. Angulake. Abantu namhlanje Nkosi Yesu. Baba siyabulela. Baba siyabonga. Wena wethembekileyo. Bongizwi lakho. Moya wenyaniso.
Sibonge izwi lakho lithethe ukuthi ngqo. la yena Baba wethu amandla. Sibuyela Yena. kwebusuku. Oya, Hawe ngcwele. Hawe namandla. Siyabonga kakhulu Nkosi. Manje kuze kube phakade. Lapho lisengozi. Ngegama lenkosi. Oh, We thank you. Sisame sivalile amehlo ethu. Where's that siyathandaza. Yazi uThixo xa ethetha nathi ngomhlo. Ndifuna abantu abanxaniweyo. Ndifuna uthandaza abantu ababini qha. Abayibonayo nabayivayo nabasibona isidingo sikaMoya Oyingcwele. Wokuqala uthi Nkosi ndinguyelo. I avail myself. Kwesi sizukulwana sam ndinguyelo. Khawusebenzise impilo yam. Khawundincede. Khawundibhaptize. Khawundisebenzisele uzuko egama lakho. uThixo unqatyelwe ngabantu bakhe. Akawuphume ebantwini. Awuphume kuba anda abantu. Khawukufuna uba ngokuThixo. Ndifuna abantu namhlanje abathi Nkosi ndinguyena. Use me Nkosi. Undisebenzisele ucobo lwakho. Umuntu oqala lo. Wesibini ngokuthi azobhala pha phansi athi Nkosi ndiyaguquka. Andenzanga kakuhle. Ndingumoni. Njengoba kushunyayelwa kanje nje ziyavela izono zabantu. Ziyavela indlela okhoza kakubi ngayo uThixo. Ukuba ngabe uyazivela uba lithe lithetho landihlabanisela landibonisa ukweduka